Kokha kaisa, sari. Kokha kaisa dal. Abo no. Mane borok khulumno horta. Lau. Khuma da khulumno hori. Tang na to. Belai belai khe, tini 23 April, Busubani din, ani bumung hwnkhe Binod Debbarma, ani para hwnkhe Champahawar, PS Champahawar, Post Office Champahawar, hwnkhe ang hwnkhe Meghalaya o tongphaio, hwnkhe Meghalaya o ang samungni bagwi phaimani, belai kheno kostoni bisingo lockdown o kwchai tongmani bai, tini ang chini Maharaja ni thani o koinani nangkha. Tei chini Maharaja ni thani o koiwi chwng tini, chwng lockdown o kwchaui masaya wngwi belai tekto kwlai tongmani yagulo bo Maharaja no chwng koimani yagulo je chini Maharaja chwngno rwkha, kisa misa phano norok chalai tongsogra di hinwi, mairum borogo 5 kg khe rwkha. Aboni bagwi chini Maharaja no belai khe hambai. Tei aro o chwngno chubanai tongo je Maharaja bai chwngno salai rwnai chini Sir Bibas, bono bo ani kha bai khuk bai khe belai kheno hambai. Aboni bagwino jotono no hambai. Khulumkha. Khulumkha. Puhano wngkha chini jotoni naithok mwkhangni kaisa goron. Norokni puhani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi kaisa nikuma tubui phaikha Doctor Thomson Debbarma. Karnatakani Rajiv Gandhi University of Health Science, RGUHS o BDS, PGDCC, PGDMT, PGDL khlai phaijak Doctor Thomson Debbarma, Rajakhor Agartalani Krishnanagaro Doctor Thomson Dental Care phiyogwi lukurokni buani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi oral examination, extraction of teeth, root canal treatment, scaling, RPD, FPD, CD, restoration, RCT, orthodontist treatment no khobwi buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubui phaikha Doctor Thomson's Dental Care. Nikuma, Doctor Thomson's Dental Care, Krishnanagar Main Road, opposite BJP Party Office, Agartala, Salthang, Tripura, 799001. Kokduk 9731260287 eba 8837317224.